Thawaidugi meekapkhol mari suba tangka mayamda kudol tawjari. Table makhaduda pakthaduna yenge tawbaga ngasinduna leiriba thongdu kok kok thilai mamaidu table makhada yenge tawrambadagi thongjillomda onthorei fuk hogatuna thongdu hangge tawbaga laijana khanghanlai thanil khangboi lakboi masadu tung oina fat halli laija thanilgi matawdu uraga noglai thanilsu makhwang metladuna laijana noklaga leibadu leptuna yenglai singang si kya dunu yongne ibungna huji khangbado as aidi dokningmana loreda asi hairaga amuk laijadu pukli paiduna famtharaga nokladuna leikre thanil laijana nokpadu uraga masu amu loklammi is jaingirini nangise ha jai siam nabani ko imungda su changlakte laijadu mapalda adumak leptuna lei thanilna thongjil mapandani ka manung lomda thongdusu laungna hangdokte khitang khaktani mi ama changba yabagi changdani hangduna leiribadu thanil makhwang metuna yenglambadagi thongjilda ngatharaga makhut anidu thangatuna thabak mapa aduda makhut nama lonaduna lepi laijana chak loire haigi tawbane ipana ibung kawru sona lakpani aduga ibungdi manglaga leirambaduda aina khanganbanida thanil nongmi tawraga mi khanganba yam heire mana pirani aina e kari mana no hai seibu kwa mana ro thanil mong hadana khumlai natteda sambalai manani tu asigi chekpal asida haurise thanil mangda uriba chekpal aduda makutu thillaga tai laijasu mamaidu onthoktuna yengi is asidi paksu paktana mananena ipik pikpase apakpa pamiro adu oiragana pangkhok manara humu manara oina piba taredana adusu talli lengbani pangkhokti humu si lengbani hai nakoi ani bu laktribo chak se ingkhrani ne chathoknaba tawrasi laone yumjau manungdudagi thoibana kawrakpani laijana ipana kawra elao chakcharwase chatlamu laage laija amuk thanilda fagi tawduna laknarami but nupi ma thokpani ko ibung tiksinjau he kijadra kada nathanta leido thanil laijagi wadu fagine khanglammi aduna thoina khanjiludre hoi faragane nangonde hek pirage nangna sanajanaba ngamjaro aidi kijai ibung oina dum sanajau asi hairamlaga laijadu yumjaurumda chenkhre thanilsu tahoriba kolomdu hanna yengdana table mathaktagi phone adu tap paiduna chakhumlomda lai chak chabadu tokladuna thoiba thanil amadi laija ikoi koina famlami thanilna ipa hayengse egi thabak tuma hana chathage aduga atei thabak khara su tongningi egi thabak sidi nongmadu lusinba yagadaba thabak su natabani thoibana hoi ichagi thabak tuna ayuk yengkhong anganbada pangthoknaba tawsi thanilna hoi ipa laijana aisu laki ipa thoibana yade yumda ningthi jana leho chingdani chatuise laijasu ningai tawrai talle ai lakani haisini ai ithanta natrasu itaga lakani masi angang sidiba lamsida henganu haibabu haina tanaba ama yademi thanil laijagi matawdu uraga momonoi thanil laijada hairai nangbu chingkaba ngamgadrane laijana is ngamnina aikhoidi yaipan matamdasu yaipan phukpa adum chatlido manjang chu phui tingjang kumon su phui chingkang khrok chu adum chai chingkam phoi chu chai do chingda mayam hawi thanildi laijana hairiba singdu akhangbadi ama ani khaktani thanilna kaino chingkang hau haido chingjang kumon haisina kaino laija thanilna hairibadu tabada machin khumduna noi thoibasu noi laijana chingkang hau haiba natiye
ching kangrau haiba ching kangrau. Thanilna adubu kainoba kangrau haido. Laijana hai ne hai maming asindaba hai crow crow lauba saibada. Is mamingadi fajaine yam fajana thole. Noidi adugi mahau kaido khangjajabani do hayeng palamadi hekpige ai pubiyu ko. Thoibana onthokpanida masigi angangsidi mabungse makok loi ngauramani. Asumna chak toklaba matung wari ngaihak tawduna fami ngaihak leiraba matung tumnabagi Thanilsu magi kada changlai. Maidu chang inai naidabaga ngasidi laktabaga chap manare. Kanafam khangdre amuk mutli amuk lai amuk mutli amuk lai tawduna lei. Thanil table mathaktuda yengkhatlubada angakpa fibamni. Ngasai thiba khangkhijaba kolomdu mapop ikai kaidana table mathak aduda leirami. Thanil kolomdu amuk paikhatladuna yengi amuk thamlamlaga wakhal asum tawduna famungda kakhalai kangkhalsu thare. Lakliba maidu kashu natabada khoidau hek sauninghalli kufet kafet tawduna sirum narum tawduna pet pet ngaliba maidu Thanil famungdagi phat kumtharaktuna switch tu off toksilli. Famung yoraba matamda gyan tana hiptharage mamit anidu usinduna tummage khalli. Adubu sontangnana Thanilgi nakongmaya aduda hairakpagum yamnak natari. Ai yam wari ai mating amukta pangbiyo. Hik hik lauraba konjel du tabada Thanil mamitu khangpang panglaktuna fuk haugatli. Wakhaldu ichoi choithokpagum tawi adubu amuk wakhaldu fajinduna tapthana hiptharai. Kadomdagi lamsinduna khalluribano khangde ngasai makhada takhiba makhutna mabada thiba khangkhidraba kolomdu table mathakta irenjana leirambadu amuk khalai. Ngaihak asum khalamaga uitharure. Thanil masadu manglaknaduna mamaidu koirei lei. Nungsiraba ayingba khonjelna kauri. Dada somda lao ai sida leire. Khonjeldu noklaga hairambadai kaplaga hairai. Ai thona pangal pumba phajinduna thambiribase amukta lokthokpiyo. Se aina haibase amukta yabiyo. Ai yam wari. Thanil mamitu khangpang panglai. Mamai mamitta kariba humang adu makhutuna amukta pulap nanthoi. Nakanda leiriba phone thangatuna pung amuk yengi. Baro makhai tare. Pungi wakhalga khangde yengjabatani. Fuk haugatuna pukhri manak tamna lai. Phone du suthanami. Amamba marak aduda chelai. Akiba pumba thadoktuna Thanil sambal khaduna thamliba pukhri manak aduda leplare. Yamna wangna sambal manungda hauriba ujau pambi adugi makhongda nupi ama makoktu ujau aduda ngatharaga famduna kaplaga leiri. Thanil pisum anidu suklaga nupi dugi mataudu asum yengi. Mana hek lepliba mafam adugi sambal manungda leiri kongkut macha adu. Yetumdusu adumak yungli machi lengdana. Thanil kongkut macha aduda munna yenglaga lei. Nupi duda amuk yengi. Nupi dusu masa ichok chok thana yam wana ujau aduda ngathaduna leiri. Ngasidi nupi du Thanil lakpa phau karisu tawraktre. Thanil kari wakan khallurabuno khangde makhongdu sambal manungda fat launa kansilli. Sambaldu angang macha amanadi hekta irai laina changba changadoba natte. Makha waidana khara naksinna fariba wachetu khara naksilhalli. Mathak waidana khara lanthoi. Makhongdu kansilli haibadani masadu lisanbadi chande. Yam wana makhut namadusu thinjalai aduga yungliba yetumdu lamnaba honarai. Ujauda ngathaduna leiramba nupidu mamaidu Thanilna leiriba adomda sat leithораktuna yungai. Masadu ikan kanna fuk haugatuna Thanilgi manak tamna changsilai. Uchinna chinna yetumdu lamba fangle. Khupiga khudombiga chaptuna yungliba yetumadu fat chingkhatle. Thanil yetumdu satokpaga masadu wakhal tarakpagum tawrai. Tawriba fibamdu masa mathanta gyan ama tajade. Kaino aina tawrisibu aina leiba mafamsibu kadaidano karam tawna laklibano aibu mafamsida.
Makutta pairamba yetum adu laimaida thadakre. Makhong adu sambaldudagi lithorakle. Mamaidu hangatna yenglakpadadi mamangda nupidu ngorok ngongna leptuna leirambaduna Thanil khangprek khang dunghanduna khangchen chenge tawi. Nupi aduna Thanilgi mamang aduda asum thachilli. Nupidu wasu tapna ngangli. Thanilgi akoibadusu koirei leiduna chatli. Ngasidi ai pele ai ningba thungle ai pele. Wahai kharasi hairamlaga nupi adu thamoi penna noi. Thanil masadu ithak thakhatkre. Nupidubu kibadi natte adubu masada ihai hainade. Nupidu amuksu makha tarai. Aina matam kuinadagi ngajarakpa misakto ngasidi aigi mangda leplare. Ngasidi aigi bangal thongna pumba hanagum mapung pharakle. Nupi adu Thanilna pakhatlibadu ubada amuk phathanaba mawongda hairai. Ai nangonda kaisu tawroye. Ai buki gano. Ai phattaba thawai nati. Se aingonda solo. Nupidu makut tingthorai. Thanil choithoklamba wakhaldu amuk pulap phajillaga I thangdraba nupidugi makuttu soglai. Thanil wakaldadi khalli karigino nangna miyoiba ikhoiga sukna samnaba yariba tasengnamak nahak mi oirabra. Thanil ingangakna nupi aduda yengduna lei. Ngasidi nupigi sakfamdu maka lami. Akiba sakfamsu oide. Yam harau tayamna leibagi maithong oina uri. Adunasu Thanil masadu akiba poktribani. Sambal manakdugi nakalda makoy animak fammi nak yet oida. Thanildu wa khara nganglai ngasidi. Ai nanggi wari taba pami. Nupidu haifet noklaga hairai. Yam khangna hairakpagi mawongdani. Aigi waridi nangna hena khanglibaduni. Aingunda amuk hanglagano. Adubu ai wa amadi haige munna taw. Thanil nupiduna khanglambaduna amuka hena ngakre. Hayo kari wano. Nangna aigi tengpangba aduga ainigi ithau ingthina pangthokpa. Karigumbada aina ngamdaba yauruklabadi ngamgani soidana ngamgani khallaga haibani. Adudi hairo nangi karamba matengno aina pangdoribase. Yam laiba wanida aduda ayetpa akaiba pirakpa yaurukadra sini. Maduda tholakpa afafatta punamakti aigi thakta tarakani. Nangdi thawaini kananasu uba nate kananasu khangba nate. Oiningba oisano aina ai isagi ithau pangthoki khalakpa mikupta ayetpa pirakpa misakto ai lemnamta tharoi. Madudi afaba wakhal nate. Nangna nangi nathau pangthokpada nangonda akaiba pi haiduna mara leitaba misakta awaba pibadi nahak langani. Madudi aina afabani khak hairoi. Nupidu Thanilgi wahaiduda khangsaw sawrai. Mamit animak I mungangchillai. Adubu thangnaba mikupta maithongdu amuk khanghong hongi. Thanilna hairai. Aina haibase nang sumuna taw. Nangi matengdo ai ngamba oirabadi ai soiduna pangani. Adubu aigisu matang matam haiba ama lei. Ithau pangthodiba misakni. Ai punama khangi. Yare ngasidi nang chatlo. Mafamsida kuina leirano. Thanil fuk haugatli. Fare ngasigidi ai chatlagi. Ai bunanakta toina korokano. Aigi pukning wakal phajin puchingano. Masimadi hairamgi. Thanil akiba yaudana wahaidu hairamlaga mayumda halakle. Mathangi numitni nongale. Laija imungi thabak ingkhang loshili. Chingkaba chatpa yauduni haiduna harau harau thabak tu loshilami. Thanil kaduda mafi maro loshili. Chatnaba sem sari. Ayuk oirabasu nungthil oirabasu thawaidu Thanilbu kushen chenari. Tanja fangbada wari sadubagi. Yena khada lairamba thawaidu imungda faujillakduna changlai. Thanil magi loisinfam thokpa adum loshili. Atopada hanna yengluba taude. Dairi ama chegada yepsili. Kolomduna furitki furikhawda techili. Thawaidu Thanilgi manakta muli muli changlai. Laijasu tanjaduda hek thongjil mapal aduda leplaga chepthaduna Thanilbu kaurai. Ibung loidribo chatlase kem watlige. Loire chatlasi ipabu loisinba loikrabo. Loi hogdore. Laija Thanilgi manakta changlai. Thanilgi manakta leplamba thawai swai launa mangki aduga
nakan amaromda amuk leptuna lei. Ibung, lengjumda kainom nape haiduna Thanilgi lengjumda karamba tin macha ama Laijana logthorai. Logthobo icha Laija nomi tawduna logthoe tu tinne. Laija makhutna pairiba tin macha du fat kanthokduna hundoi. Aduga amuk hairai. Ibungse posam taiye film gi hero ga male tungde yengbada. Thanilsu noklaga mangde yengbadadi mandrabo haisibo lukhamda khak malabo. Laija noklaga aduburo tungde yengbadadi yamna faje mangde yengbadadi khangdiko. Asi haiduna Laija du amung noi. Manakta lepliba thawai adu anidugi matau uraga khoidau saugatlammi. Mana Thanilda wa khara hainingba matamda fangdabasi oire. Thawaidugi khoidau sauningba. Mamittu Laijada khana yengduna makhoi anigi nakalda leptuna lei.